Okay, hinga ka muna, gano'n. Oh, parang mahaba yung ano, utong. Ready, set, go! Ang galing! Oh, si Miko naman. Si Miko pinainiliksin. Si Eram pumasok. Sige, si Tito Miko. Si Miko na. Oh, stop na. Tito Miko na. Tito Miko muna, Kay. Tito Miko muna. Ay! Sige. Parang si MJ noon. Sige na ba? Go, Mick! Sige na, oy. TV! Hindi na. Malakas ah. Teka. Ay, ayoko si na, Eira. galit na. No, si Tito Miko muna. Wait lang, si Tito muna. Mag-very-good ka, hindi. Very good yan. Di ba tapos ka na? O, si Sige Tito naman. Tito Miko naman, Kay. Go. Go! Go, Mickey! Babalik na naman yung si Eira din. Okay, 1, 2, 3, go. Dat mahaba! Di ba, TV Patrol! Hindi, may buto. May buto kasi ng ano eh. Isda. Tilapia. Oh, wala na, Ang matanda galing. na. Lolo na yun. Ano version? Kaway kay ni Majid. Ngayon naman si Eira kasi bibi utak sa Eira eh. Ira, meron na si Ira eh. Ang galing, ang haba. Isa pa, Mick. Hindi ko na video eh. Chippy daw. Bigyan mo Chippy. Chippy. Go. Go, Mick. 1, 2, 3. Chippy. Oh, Chippy. Go, Chippy, Kuha ka ng Pakrol. Chippy. Sige na, kumuha ka na. Sabi mo, Chippy. Kuha ka. Kuha ka, ano, Ikaw Mick? ulit. Kuha ka dali, 3. Oh. Chippy. Sabi mo, Chippy. Patrol. Si Marcy naman. Si Marcy naman. Hinga ka, Mars, para ano. Mo. Hindi ako tumatawa. Wait lang. Okay na. 1, 2, 3, go. Wait lang, tatawa ko. Okay lang yan. TV. Dapat kasi ang mataas yung patrol. Ganun din, TV. Gaganon naman yan. Ah. Gusto mo lang Chippy. Huwag na. Marcy naman. Ang mahaba yung patrol. Ganun kasi dati. Ako, may. TV. Isa rin to. Ano to? Oh, ganun. Taas, diba? Si Miko naman. Okay. Ay, kumakain pa. Ano naman ako? Sige, Sige, sige na. sige. Marcy naman, si Marcy. TV Patrol! Lo, ang tagal ni ate, oh. Taas. Si Eira naman. Come here, Eira. Hindi ako natatawa ha. Go. Bilisan mo, pinakabalik pa. Wait, Eira. Kasi mamaya ikaw, Eira. Ay, oh, di pa rin tapos. Daming kalaban. Yay! Naman ito. Si Eira naman. Sige nga. Diyan ka lang, Eira. Dito ka lang. Si Tito nga, hindi nag-alis eh. Ganun ka lang. Siya. No! Si Tito nga, di nag-alis. Diyan ka lang. Steven. Cha. Lo. Gantay lang niya yung cellphone mo gano'n, oh. Plastar. Basta ba? Ay, yan na din. Basta tabi-tabi lang dito, no?